Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Malakias, Kapitulo 1, versikulo 16. Kagurak ti panagsina ti agasawa, kuna ti Diyos ti Israel. Jak kayat nga isina ti lalaki ti asawa na. Kinaranggas nga aramid daytoy iti asawa. Agannad kayo nga rod, kat diyo paglikodan ti kariyo, nga agtalinaed anapudno iti asawa yo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lisa, naragsak ka kadi, tanalpasan ti kalay sata. Unay-unay, Gabriel. Jak mailadawan ti kinaragsak ko. Adu dagiti dimmaray. Isudan ti makasaksi, iti panagmaymay sata. Juan Gabriel, adu pa yan dagiti mensahe da kadata. Kat dayta ko matilaglagi punta akanayon. Un Lisa, imula ta iti puso ta, dagiti pagimbagan. Taday ta tilaglagi panta, bayat ti panagden nata kas agasawa. Juan Gabriel, kat sapay la ko ma, ta itirigat kan namay, agtalinaed talataan na tibkas. Un Lisa, awan ton ti mamagsina kadata. Anak ko, sapay la ko ma, taag talinaed ti kinaragsak yaw. Unanang, ikarik nga iwanan ti relasyon mi ng agasawa. Tapno agnanayon ti kinaragsak mi. Kasta akmat nanang, aramidak amin apagrebangak, kas asawa ken inadagiti agbalintong anak mi. Tapno awan ti rumso aparikot. Nasaya at dayta akapanunutan niyo, anak ko. Kat no addantuman diyo pag kinaawatan, pagsaritaan niyo kumaan na imbag, tapno marisot adagaos. Numabalen, di kay maturog nga adda diyo nagkinaawatan. Sulbaran niyo kumapay nga umuna. Wan, nanang. Kang runaan ti amin, ikamang yo iti namarswa. Gaputa iso ti kang runaan, amang idalan kada kayo. Wan, nanang. Nanang. Lalaki ti inaunang anak ta, bakit? Wan nga rod lakay. Pagyamanan ta tinamarswa. Gaputa na paraburan ta adagos iti anak. Wan, bakit? Bindisyon kada ta tinamarswa ti anak ta. Kan may sa amang palagda, iti pundasyon ta kas agasawa. Wan lakay. Kat pagyamanak unay. Gaputa na nakam ka nga asawa. Kat sapay ko ma, taagtalinaed ka akasta. Wan, bakit? Ikarik dahi ta. Nang nangruna ita, taaddan bunga ti ayan-ayat ta. Agyamanak lakay. Ala, iturog mo pa'y nga rod, bakit? Tapno agsubli adagos ti pigsam. Ay sos, kita ma pare. Kanayon mo ti panangawis mo kanyak di tibar. Sipud na padasak. Kayat kumatan, pare. Ha? Nagmayat ngamin itirik nakat. Nang nangruna, no adda ka table at chicks. Bunay kalaki din pare. Saan anasaya tayo tapang panunutan? Kalaki din. Agawid tan. Aguray ka pa, pare. Kayat ko pa iti uminom. Ha? Amagan mo, mapartag ka pare. Taglagi pa. Adda aginam nga agur-uray kan ka. Saan na bale? Taimbagak amarabyanak pa ita, pare. Pare rabiin. Addan anak yo. Nasaysayaat ko ma. No adda ka ita abay da. Anyalakit din dagit ang ibagbagang pare. Ay abamban kit din ni Margaret. Kailiw kun kat. Ay na pare, busy ni Margaret. Ado dagiti customers nga sa asikaswan da.
Basta ayabam, ta makitibol ka data. Mangtad ta ititip. Kanayunan ta ti bayad ta. Tapno awan mat maibagbaga ti busda. Diyak amugan ka pare. Di kan mauawatan. Apay amay-may-mayang ka, bakit? Ay ikwa. Awan da ito'y lakay. Adala ngamin pampanunutak. Anya ngamin ayati pampanunutam. Ibagam Saan mitkit di anadag sa nabanag? Kaslamas da awak lang amin. Takala at ngagkurang dagiti masapsapol tayo dito'y balay. Ultimo gatas ti anak ta. Agkurang pa yan. Ha? Kas ita, naibusan ti bagas. Kanti gatas ni baby. Awanan ti paggatang talakay. Sapay mabayag pa iti sweldo. Kasta ka di, bakit? Wan, so panagkunak. Masapol siguro ngagtrabaho akmat. Ipaaw-awir ta ti anak ta kininanang ko. Addakan ka day ta. Wan lakay. Naibagak laang kan ka. Tapno amok no anya ti kapanunutam. Kat pagyamanak, ta okay laang kan ka. Uwan bakit? Awan parikot iti day ta. At damadmadlaw ko anak ka. Anya ka di day jay, tatang. Kasla, ada nagbaliwan ti panagbiag yung agasawa. Ha? Saan mo't asigo da kasta Anya ka di ti kayat yu asawan, tatang. Napanak iti na minsan ni Balayaw. Ket awan abasto yaw. Dinamag ko iti asawam. Manmano ka ngamin ka na o ngagiintriga iti swildom. Iso ngayon anay na. Iso anak ko na kanyak ngagbirok ka noon iti trabaho na. Tatang. Anak ko, abangan no adamot na arami iti masabalay. Tapay akilat akastoy matan ti panagbiagyaw. Awan, tatang. Da kayo mat. Apay kumang agarami dak iti may kaniwas. Anya nga iti amok. Awan, tatang. Di kay madanagan. Anak ko, palagipan ka laeng. Tibiyag, ti addaan asawa, kat ado ti panubo kadumteng. Adda ka di tasolisog. Kinarigat iti panagbiag, ken anyala ditan. Nga masapol anatibker ka, tapno di nakaatiwen dagita panubo. Wen, tatang. Di kay madanagan kunakmat. Amo, Margaret. Sipon na amo ka. Naadda anak iti ganas nga agbyag. Ha? Puno ti bagbagak, Margaret. Patsin na kuma. Wan, Gabriel. Mamati akon kan ka. Agyaman nak, Margaret. Idi di ka pa'y namam mo. Panagriknak. Awanan sir-serbi ti amin. Impagarop ko pa'y ket di. Nga amangan no awanan ti mangayat kanyak. Gapo iti klase ti trabaho. Ngam, nagbidutak gayam. Talaga nagbidot ka, Margaret. Agyaman ak unay, Gabriel. Gapo iti si pupuso a panangawat mo kanyak. Wan, kat gapo amin dayta, itinalaos a panagayat ko kan ka. Ay ayatan kamat unay-unay, Gabriel. Gabriel lakay. Apay ka di. Adala ko madamagat. Ngam sapay lang kuman, tadi mo tagidaksan. Anya aya dayta. Madlaw ko ngamin amasansanan ti panagawid mo iti rabi Ket no daduma, nakainom kamay. Apay, adda ka di parikot. Ay, Apay ang nagsinay ka. awan, bakit? Si Kamat, madanagan naklakit nga ron. Kaslang amin adda pagparparikutam. Ha? Husto ak ka di. Saan, bakit? Kundi mon panunutan ti pan nakarabrabiik.
Daputan udad duma. May imasan may kadagiti gagayam ko ti agi istorya. Sigurado ka, lakay? Wen. Sapay ko matakas na ngagpaiso. Amangan nga minod na parikot mo. Kat day tatiga po na nga inom ka. Awan, kunakmat. Unay kan aya. Pasensya ka no dagulitak, lakay. Kaya't ko lang amin asiguraduan no talaga nga awan parikot mo. Lisa, anak ko! Ada ka dita! Lisa! Oh, nanang, da kayo man. O ala, umunag kayo. Ay, agyaman anak ko. Ada ka matgayam dito eh. Ang apay ngagsangsangit ti anak mo. Mangag aging gaijerwar. Apay adi mo pasardengan. Ay na, inlepas ko nga minji ininawak, nanang. Jak pa'y nasango a pinasardeng ni baby. Ay, apay. Awan manan nilakay mo. Awan pa'y nga rod, nanang. Ay, una yan. Kat nurabrabiin. Wan nga rod. Aw-awagak ngam unattended met ti cellphone na. Anya? Ngam, di yun pagparikutan, nanang. Sumangpat tulatan. Wen ngam apay akas jay matan. Ay, talaga ang nagbaliwan ang aming pinsan di asawam. Wan nga rod, nanang. Ngam, anya nga rod. Panubok siguro lang day takada kami nga agasawa. Sa anak ama uma amang idawdawat. Asapay la kumata makaamiris. Pare Marco, sika ka na yun ti kadkadwa ti asawak. Ket sapay kumata ibagam kanyak ti pudno. Marilisa. Pangaasim pare. Maasi ka kumamad kanyak. Diyakon mapagsusuro ti pampanunutak. Diyaka munuan niya ti aramidak. Sa baling aminan ti madmadlaw ko iti asawak. Kanayon amarabyan. Kat tunggal sumangpat. Di na kamin panpansinan iti anak ni. Ay. Pangaasim ko pare Marco. Sana bali. Diyak ibagbagakan ko na asika tinagtaudan amin. No bilang taad da ipudnom kanyak nga aramid na. Mare. Ibagak na ito kan ka. Gapotadyak kanunungan ta aramid na. Sapel ako tapatib kerem ti pakinagam mo. Wan pare. Mare. Saan ka nagbidot iti atap mo? At da babae iti asawan. Anya? Pudno day tamare. Una yan ni Gabriel. Anya tinagkurangak tapno aramidan na kanyak ti kastoy. Diyak masungbatan day ta sa ludsod mo pare. Sa anak matkit di nagkurang kinkwana ng bagbaga. Anya ka din da ito'y mapaspasamak iti pamilya. Hala. Isagit mo lang, mare. Tapno malag-anan tirik na. Nasaya at matasimang patkan lakay. Nabanugak. Kaya't kunti agid da. Anya? Apay aya. Adala kaya't ko nga ibagakan ka. Anya day ta. Nabayag nga minan asabali ti madmadlaw ko kan ka. Anya aya day ta. Kanayon ka na marabyan. Kat tunggal agawit ka. Di na kami pa'y pansinan iti anak mo. Di mo pa'y damagan no kumusta kamin nga agina. Anya? Pudno ka di tinadamag ko. Nga da kasin sinarak mo a babae. Wan! Pudno! Kat anya ita? Naknakan ita nangag mo? Gabriel. Oh! Apay nagsangit ka? Apay anaramid mo kanyak ti kastoy. Anya tinagkurangakan ka. May sala ang tirason. Di kan ay ayatan.
Katangay amumon ti amin. Panawon mo ton, tapno agsinata. Saan? Di mo aramidin kanyak ti kastoy. Laglagi pam ti karin karita idi. Nga urayan niya ti mapaspasamak. Saan tangag sina? Agtalinaw ta na pudno iti tunggal maysa. Idi dayta, Lisa. Mapumpunasan ti panagayat ko kan ka. Isuasapay ko ma. Tawayaway ang nakon. Pangasim, Gabriel. Di mo patuluyan ti panggap mo. Laglagi pam tinasamit apa ng rugita. Dagiti bilbilin, dagiti nataangan ka na ta. Kandawatan ta kumatipan na rabay tinamarsuwa. Tapno sana marakrak ti pamilyata. Pasensyakan. Ngam na kay kadeng akon. Agsinatan! Diyos ko. Pinanawan na kami ti asawa. Ngam pulos ajak maumangag kamangkan ka. Amok akabailak da ito'y. Iso nga intulok mo ang mapasama kada kami. Lisa! Tatang. Himayak, gapota kayat ko apangkan. No talaga makitagtagad kan dito yung agmulmula itinatang. Uwan tatang. Gapota ka sa pula na manggadak. Tapno adda pangalaan mi iti paggatang mi iti masapsapul mi iti anak ko. Unay laki din aya di anak ko. Talaga akabailan na kayo apanawan. Uwan nga rod tatang. Nga muray no kasta. Sana ka mapukawan iti namnama. Amok adumtang tulat tati panawan ama ka amiris. Kitsublan na kami iti anak mi. Dayawan kalaunay iti dayta akapanunutam balasang ko. Agyaman nagtatang. Italag tayo iti namarswat ti amin. Gapot na amok adi na kambaybayan. Gabriel, anak ko. Denggan ako ma. Tatang. Kuna tinasantuan na kasuratan. Saan anasaya at timangisina iti asawa na. Kinarangkas timangisina iti asawa na. Tatang. Laglagi pam kumadag iti karim kinilisa nga asawa anak ko. Nagkari ka di mo idapang panawan. Nga orayan niya pa iti mapaspasamak. Dayta kumati takdiram anak ko. Tatang. Agpanunot ken agamiris ka, anak ko. Panunutem met dagiti aginam. Amom ka di anak ko. Amakitagtagden ni Lisa. Tapno laeng adapang biyag na it anak yaw. Pinasakitam ti asawam. Nga uray pa'y kasta tinaramid mo. Di nakalataginura. Pasigon ken kuana, mangnamnaman ta, makamiris kanto, ket mapanunot mo dagiti nagbiddutam. Ken agsublikan tumeten kadakwada. Kasta gani, tatang. Wen, anak ko, agamiris kan, biddut na itanga inaramid mo. Gabriel, apay dagita maleta? Margaret, inururay ka laang. Tapno makapagsarita ta itinalapat. Ha? Margaret, husto amin nga imbaga ti amak. Katsapay ko ma, tamawatan nak. Gabriel. Putdem tan ti relasyon ta. Di tan urayan. Amanayunan pa'y ti basol ta. Addan pamilya, Margaret. Kat ingkarik. Ajak to pulos panawan. Nga urean niya pa'y ti mapaspasamak.
Ang anyan da ito yan aramid ta. Naadaan ta iti relasyon. Nga uray amuta. Asaan ama iparbang. Narigat man ti panagsinata. Ang kasapulan nga ramidan ta. Gaputag basbasol talaang. Kinapudno na. Saan lamay may sa tinangbagbaga kanya? May papan iti relasyon ta. Ngamjak ideng kan kano. Gapo iti nalao sa panagayat ko kan ka. Ngamno am amirisa ka na imbag. Talaga asaan ang maiparban. Gaputadan pamilyam. Sige. Umanugot akiti kunam. Apot dantan ti relasyon ta. Agyaman na, Margaret. Gaputan na lawlawagan matlaang ti panunot mo. Katsapay ko ma. Tamabiru kam ti lalaki. Amang ipatag, kan mangayat kan ka itinapudno. Kasta mo ti daw-dawat ko itinamaraswa, Gabriel. Katsapay la ko ma. Tama pakawan na ta. Uray kasano kadagsan tinagbasulan ta. Agyaman ak unay bakat. Gaputa si pupuso kalatta ang nangawat kanyak. Wan lang ay. Gaputa sa anak ang nagimula iti sakit tinakam. Nasaktanak man iti husto. Ngam intalag ko ti amin iti namarso. Iso adi na intulok nga agari tigura iti kaunggak. Agyaman ak unay bakat. Gaputan na simpet ka. Kat ikarik. Di kay tuntan likudan. Agyaman naklakay. Katusto tinaibagam idi kanyak. Ti karin karita iti sangwanan ti Diyos. Ti agbalin nga armasta. Amang sarangat ka dagiti panubok. Adumtang kadata. Wan lakay. Katdakil unay apagyamanak ti Diyos. Gapot adi nangag na dagiti karkararag ko. Asapay la kumata makaamiris ka. Ket agsubli ka kada kami iti anak mo. Laglagi pam ti inkarim iti sangwanan ti Dios, adi mo pulos talikudan ti asawam. Ket agtuloy ko mati panagayat ken panangipatagyo iti tunggal maysa. Iti kasta agnanayon ti ragsak ti pamilyayo. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ernaline Anchong. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Michael Lugitan. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagdarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.